Cambiare, capacità di trasformare un obiettivo in risultato, animati dalla forza e dalla tenacia di una visione. Viva la CISL, viva la CISL Funzione Pubblica.